Pamiarsa, makudang utsaha kamargiang olih sekolah anggén ngwentuk karakter sisya ipun ring widang pendidikan. Silih tunggil pangupaya sekolah inggih punika antuk nglaksanayang muatan lokal. Kakantenang muatan lokal ring sekolah pacang kalaksanayang malih mawinan katureksain mawasana becik majeng pawentukan karakter sisya. Akademisi Anak Agung Ketut Ngurah Astara maosang, kawéntenan muatan lokal banget kabuatang antuk nglimbakang karakter para sisya. Muatan lokal taler manutin wewidangan suang-suang pinaka pangupaya antuk nglimbakang pendidikan. Ring Bali, muatan lokal ketah kaiket indik basa Bali, pariwisata miwah widang jasa boga, minakadi kuliner Bali miwah Nusantara. Adat istiadat ring Bali taler pinaka pamidabdab nglimbakang muatan lokal, sakadi ketrampilan ngaryanin banten upakara. Ada yang disebut dengan pengembangan pendidikan. Dulu ada pendidikan muatan lokal sebagai proses dari pengembangan lokal jenius yang harus dikembangkan oleh sekolahnya masing-masing. Itu sudah dilaksanakan oleh sekolah di Bali. Hampir seluruh sekolah di Bali mengembangkan lokal jeniusnya. Misalnya ada lokal jenius dalam bahasa Balinya. Kemudian kalau dia sekolah pariwisata di bidang jasa boga, jadi kuliner istilahnya, dia kembali menerapkan sistem kulinernya tradisional Bali. Kemudian di agama, dia mulai sudah mengembangkan masuk ke tradisional-tradisional budaya yang ada kaitannya dengan karakter-karakter yang ada di Bali itu sendiri. Misalnya di Bali terkait dengan budaya pembuatan banten, pendidikan muatan lokal yang mengandung budaya itu sangat sangat bagus sekali, bisa siswa itu bisa memahami tentang budaya lokal yang ada di daerahnya masing-masing. Sajeroning pamargin muatan lokal sané kadasarin antuk budaya puniki, majanten banget mawasana majeng para sisya, silih tunggilipun sisya prasida uning indik tetuek budaya Bali. Desak.